Moment of inertia of, moment of inertia of A cylinder, A cylinder, cylinder, A cylinder, rotating along the center, rotating along the center. በሴንተሩ ለምንወድበው ከሆነ ኬ ምን ይሆናል ማለት ነው? ኬ ምች ሲኳልቱ አሮቨር ሩት ይሆናል ማለት ነው። አሮቨር ሩት ይሆናል ማለት ነው። ሲሊንደር ምን እንደምታውቁት ተመረጅ ሲሊንደር ታውቃላችሁ? ይሄ ሲሊንደር ነው። ይሄ ሲሊንደር ማሲም እንበልና ይሄ ሲሊንደር ሮቴት ያደርጋል እንበል። ሮቴት የሚያደርገው ደግሞ ሶሉዘ ሴንተር ነው። እዚች ጋር ተመስሉና በሆነ እንትን እንዳላችሁ ተሳልፉት ይሄ አክሲስ ኦፍ ሮቴሽን። ስለዚህ ሲሊንደሩ እንዴት ነው የሚዞር ማለት ነው? እንደዚህ ወደ ታች ታረጉት እንደዚህ ነው የሚዞር ማለት ጣሳ ጣሳ ማለት ነው። ሲሊንደር ጣሳው እንደዚህ በዚህ መዘ ከፍታችሁ ነርላችሁ በሽቦ አርጋችሁ ተዞሩት ይሄ የዚህ ነው እንግዲህ የምትወስኑ። ስለዚህ አይሁች ይቆልጥ በዚህ ጊዜ MK ስኩዌር ነው። K ደግሞ ምንድነው ብለናል? I which is equal to M times K ደግሞ ምንድነው ብለናል? R over root 2 ነው። R over root 2 ነው። ስለዚህ I which is equal to 1 over 2 MR ስኩዌር ለሪንግ ለዚህ ለሲሊንደር መጠቀም ትችላላችሁ። በሲሊንደሩ እንደዚህ ከዞረ በሴንተሩ ከዞረ አይን በዚህ መልኩ መስራት ትችላላችሁ። ሌላ ዲ ምናየው ደግሞ ዲ ስፌር ነው። ስፌር ታካላችሁ ተማረድ። ስፌር ማለት ለምሳሌ እንቁላል ማለት ነው። ስፌር እንቁላል አይነት ሼፕ ወይም መሬት አይነት ሼፕ ወይም ጨረቃ አይነት ሼፕ ያለው ስፌር ወሰዱ። ስፌር ያው ድፍን ነው። ይህ ስፌር ኮንሲደር ዚስ ስፌር ይህ ስፌር ወሰዱት። እንደዛ አይነት ስፌር አለ። ይህን ስፌር ነው እንግዲህ ማዞር የተፈለገው። ይህን ስፌር እዚህ ጋር በስታችሁ እዚህ ጋር በስታችሁ ውስጥ ለውስጥ አመጣችሁ የሆነች ነገር በዚህ ታዞሩት። ይሄ አክሲስ ነው። እንደዚህ ታዞሩት ይሆናል ማለት ነው። ተባለች ይዞራል። ይሄ ስፌር ይዞራል ማለት ነው። በሚዞርበት ጊዜ ለስፌር ኬ ዊች ኢዝ ኢኳል ቱ ምንድነው? ኬ ዊች ኢዝ ኢኳል ቱ አር ታይምስ ሩት 2 ኦቨር 5 ነው ማለት ነው። ኬ ይሄ በኤክስፐሪመንት የተረጋገጠ ነው። ስለዚህ አይ ኦፍ ስፌር which is equal to አይ ኦፍ ስፌር which is equal to m k ስኩዌር ነው። ወይ k is this much substitute አድርጉት m times r times root 2 2 over 5 ምን ካልኩሌት ስታደርጉት from this i which is equal to ምን ይመጣል ማለት ነው? i which is equal to ምን ይመጣል? 1 over 5 2 over 5 sorry 2 over 5 2 over 5 m r ስኩዌር ይሆናል ማለት ነው። በዚህ መሰረት ሞመንት ኦፍ ኢነርሺያ ለስፌር ተማሪዎች ካልኩሌት ማድረግ ትችላላችሁ። ሌላም አለ ይቀጥላል። ይሄ ነገር ለሌላ ሁሉ ይቀጥላል። ግትሲ ሌሎቹ እንግዲህ ከላይ መጻፍ እያያችሁ የሌሎቹንም መፈለግ ትችላላችሁ። ሞመንት ኦፍ ኢነርሺያ ለሌሎቹ ሶሊድ እንግዲህ ሶሊድስ መሰራ ሪጅድ ቦዲ ስናሰራ ሁለት አይነት ናቸው። ሪጅድ ቦዲ ምንድናቸው? ኢሪጉላር ሼፕት እና ኢሪጉላር ሼፕት ናቸው። ኢሪጉላር ሼፕት የሚባሉት እንደ ሲሊንደር፣ እንደ ዲስክ፣ እንደ ስፌር የመሳሰሉት ኢሪጉላር ሼፕ ሲሆኑ፣ ሌሎቹ ደግሞ አሞረፎ ሲሆኑ ማንኛውም ኢሪጉላር ኢሪጉላር የሆነ ቦዲ ለዛም ሮቴሽን መፍጠር ይቻላል። ያው ዘዴው ይሄ ነው። ኤምኬ ስኩዌርን በመጠቀም ማለት ነው። እሺ አሁን ቀጥለን ደግሞ ወደሚቀጥለው ትምህርት ከመሄዳችን በፊት ምሳሌ እስቲ እዚህ ጋር እንሳ ኤግዛምፕል እንሳ ኤግዛምፕል ዋን ለዚህ ኤግዛምፕል ዋን እንስራ። ፋይንድ ዘ ሞመንት ኦፍ ኢነርሺያ ፋይንድ
the moment of inertia of a disk of radius of radius 0.25 meter and a mass of a mass of 0.5 kilogram. Okay, you know, this disk moment of inertia for the good and solution moment of inertia I of a disk simple 1 over 2 chem r square no men wasdaw through the center no yezora blen men ibal find the moment of inertia of a disk of radius no I'm going to assume the disk is rotating through the center. I which is equal to half mr square in substitution target half times 0.25 stamp azuts. Therefore, I which is equal to 0.0156 kilogram meter square. So let's see, the moment of inertia unit to, and the normal flow, kilogram meter square. Normal flow. Moment of inertia, kilogram meter square normal. Force regular, in internal metabot, moment of inertia mass no, kilogram meter square normal flow. Unit to no, because of my channel, the patch of the value of my letter. Lila Messiah, which is unit, rotational work, energy, and power. Gritamaris, the thermic system, mechanic system, work in activity, energy, power in activity. Work in minimal action number defined by the catch. Work in the low, the energy, energy is minimal action number, power is minimal action number. The mechanical work specialist tomorrow, work done tomorrow, force times displacement of the latch number. Work scalar mono, as well as a latch. Level scalar one, it is the dot product of the two vectors. Force and displacement vector is natural, dot product is work scalar energy, dot product is one. Power and reserve is one. ይህንን ማስታወስ መቻል አለባቸው። ስለዚህ ወርክ በተለይ ወርክ ደን ባይ መካኒካል ፎርስ ከሆነ እንታስተውሳላችሁ ኤፍ ዶት ኤስ ወይንም ደግሞ ኤፍ ኤስ ኮሳይን ኦፍ ቴታ መሆኑን ታውቃላችሁ። ሲንስ ኢት ኢዝ ዘ ዶት ፕሮዳክት ኦፍ ዘ ቱ ቬክተርስ ኢት ኢዝ ስካለር የሚለውንም ታስተውሳላችሁ። ሌላው ኢነርጂ ደግሞ ዘ አቢሊቲ ቱ ዱ ወርክ ነው። ኢነርጂ ዘ አቢሊቲ ቱ ዱ ወርክ ነው። የወርክ ዩኒትም ጁል ነው። ጁል ነው ኤስ አይ ዩኒት። የኢነርጂ ዩኒት ጁል ነው። ና ወርክ እና ኢነርጂ ምንድናቸው ማለት ነው? ታስተውሱ ከሆነ ተማሪው ዘጠኛ ክፍል ላይ ስትማሩ ወርክ ኢነርጂ ቴዎሪን ታስተውሳላችሁ። አኮርዲንግ ቱ ወርክ ኢነርጂ ቴዎሪ ኢነርጂ ኢዝ ዊ ካን ካልኩሌት ኢነርጂ ኢን ተርምስ ኦፍ ወርክ ደን አንድ ዊ ካን ካልኩሌት ወርክ ደን ኢን ተርምስ ኦፍ ኢነርጂ የሚለውን ሁሉ ታስተውሳላችሁ። ስለዚህ ኢነርጂ እና ወርክ ደን በዩኒትም በምንም ተመሳሳይነት አላቸው። ለማንኛውም ኢነርጂ ኢዝ ስፔሻሊ መካኒካል ኢነርጂ mechanical energy is the ability to do work. If you have more energy you can do what you want mitfelugutin masrat tichilallachu malatno. Na mechanical energy demo ulet ndohane mechanical energy is divided into two
into potential energy, potential energy and kinetic energy. Potential energy mgh, kinetic energy half mv square ለነበ ተብራቸዋል። ምን ማለት ነው? Mass is constant, gravity is constant, it is a dependent of height. Kinetic energy is ደግሞ it is a dependent of velocity ነው ማለት ነው። ምን ማለት ነው ተባሪዎች? አሁን በዚህ ዳስተር ይሄ ዳስተር ከዚህ ተነስተው ቢወድቅ ተባሪዎች ከዚህ ተነስተው ቢወድቅና ከዚህ ተነስተው ቢወድቅ የትኛው ነው more energy የሚኖረው? More potential energy የሚኖረው ከላይ ተነስተው ቢወድቅ። ለምን ይባል? height በጨመረ ቁጥር potential energy ምን ይሆናል ማለት ነው? ይጨምራል ማለት ነው። ስለዚህ potential energy is dependent of height ማለት ነው። ሌላ kinetic energy ደግሞ ለምሳሌ አንድ ተባሪ ከመካከላችሁ ቀስ አድርጎ ወርውሬ ከመመታውና በፍጥነት ወርውሬ ከመመታው የትኛው ነው የሚጎዳው? ፍጥነት የተወረወረው በጣም ይጎዳዋል ማለት ነው ተማሪዎች። because of kinetic energy ስለጨመረ velocity በጨመረ ቁጥር kinetic energy ይጨምራል። የሁለቱን ታውቃላችሁ፣ ሁለቱም መካኒካል ኢነርጂ ናቸው። ስለዚህ መካኒካል ኢነርጂ እዚህ ኳንቱ መካኒካል ኢነርጂ እዚህ ኳንቱ kinetic energy plus potential energy እንደነበረ ተመራችኋል። አሁን እንግዲህ ሶስተኛው ፓወር ነው። ሶስተኛው የፓወር ኮንሴፕት ነው የታጫው። ፓወር እዚህ ኳንቱ work over time ነው። work ደግሞ ምንድነው? work ደግሞ ምንድነው? work እንዴት አድርገን አሁን ካልኩሌት ያደረጋችሁት work over time ነው። work ደግሞ f dot s over t ይሆናል። ይቺ ምን ትሆናለች ማለት ነው? displacement over time velocity ይሆናል። ስለዚህ power which is equal to f dot v ነው ማለት ነው። f dot v ነው። velocity is a vector, force is a vector, power is square because it is the dot product of the two vectors የሚለውን ከዘጠነኛ ክፍል ትምህርታችሁ ታስታውሱታላችሁ ተብሎ ይታሰባል። አሁን እንግዲህ ለሊነር ነገር የተማራችሁ ለትራንስሌሽናል ሞሽን ነው የተማራችሁት ማለት ነው። አሁን ደግሞ ይሄንን እውቀት ወደ ሮቴሽናል ወርክ ኤነርጂ ኤንድ ፓወር ዘ ዴፊኒሽን ኢዝ ዘ ሴም ዘ ዩኒት ኢዝ ዘ ሴም ኤቭሪቲንግ ኢዝ ዘ ሴም ዘ ኦንሊ ዲፈረንስ ኢዝ ይሄ በቀጥታ እንቅስቃሴ ላይ የተመሰረተ መካኒካል ሞሽን ነው። ይሄኛው ደግሞ ሮቴሽናል የሆነ መካኒካል ሞሽን ነው ማለት ነው። በአክሲስ የሚደረግ ሮቴሽን መሆኑን አንደርስታንድ ልታደርጉት ይገባል ማለት ነው። እና እንግዲህ አንደኛ እንስክንየው ለምሳሌ የመጀመሪያው ሮቴሽናል ወርክ ነው። ሮቴሽናል ወርክ ደን ዳብል እንግዲህ ሮቴሽናል ወርክ ደን እንዴት ነው ካልኩሌት የምናደርገው? ፎርሙላ ነው ድራይቭ ያደረግናል ነው ወርክ ደን which is equal to f dot s ነው። since እንግዲህ ደግሞ ለሮቴሽናል since s which is equal to theta እንደምታስተውሉ since theta which is equal to s over r ብለን ነበር አይደል? ከዚህ ተመስተን s which is equal to r times theta መሆኑን አይተናል እናውቃለን ከባለፈው ትምህርታችን። displacement which is equal to አሁን ወደ angular displacement ሲቀየር r times theta r times radius times angular displacement ጋር እኩል መሆኑን አይተናል። ስለዚህ ከዚህ ተነስተን work done rotational work done which is equal to f በs ቦታ dot r theta angular displacement ይሆናል ማለት ነው። ይሄንን እንግዲህ r theta እንግዲህ እንደምታስተውሉት ሌላ ደግሞ ምን አለ? እስኪ ቶርክ ምንድን ነበር ያለው? ቶርክ which is equal to f cross r ነበር። ስለዚህ f cross r ነበር። ይሄን ሰብስቲቲዩት ስታደርጉት ሮቴሽናል ወርክ ደግሞ which is equal to f cross r theta ይሆናል ማለት ነው። ቶርክ ይሆናል r theta f cross r ምንድነው ማለት ነው? ቶርክ ይሆናል ቶርክ dot with theta ይሆናል because ቶርክ f cross r ከሆነ ይህ ፎርሙላ ወደ ምን ይቀየራል? ቶርክ dot theta ይሆናል ማለት ነው። ይህንን ሮቴሽናል ወርክ ደግሞ እንግዲህ ተመልከቱ f cross r ነው ይሄ theta አለ dot ይህንን
understand ማለት ነው torque dot f times r is torque እንደዚህ theta dot ሲደረግ ይሄን ይሆናል ማለት ነውና rotational work done እዚህ ፎርሙላ መሰረት ማሰብ ትችላላችሁ calculate ማድረግ ትችላላችሁ ይሄን እንግዲህ example 2 እንዴ በexample ነበር ተናቀው find the work done find the work done find the work done when a torque of when a torque of a torque of 5 newton of 5 newton 5 newton a torque of እንግዲህ a torque of force unit newton ነው a torque of 5 newton moves through an angle of moves through an angle of pi rad rad ነው ተባለ እንግዲህ ፈልጎ የተባለው work done ነው ስለዚህ work which is equal to solution በቀላሉ calculate ማድረግ ትችላላችሁ ተማሪዎች ከመጻፍላችሁ ላይ ብዙ ምሳሌዎች አሉ እነሱን ምሳሌዎች activities solve problems አሉ እነሱን መስራት ትችላላችሁ ስለዚህ work done which is equal to ምንድነው በፎርሙላችን መሰረት torque dot theta ነው አሁን አንግልም ተሰጥቷል torque ተሰጥቷል torque ስንት ነው work which is equal to torqueአችን 5 ኒውተን ነው አንግላችን ደግሞ pi rad pi rad ስለዚህ therefore work done which is equal to 5 pi 5 pi ጁል ይሆናል ማለት ጁል ኒውተን per second rad ማለት 1 over second ነው 1 over second ይሆናል ስለዚህ 5 pi ጁል ይሆናል ወርክ ደግሞ ማለት ነው በዚህ መሰረት 5 pi ጁል ብላችሁ መስራት ትችላላችሁ because rad second per second ነው ወርክ ደግሞ force times distance ነው እና 5 pi ጁል ብላችሁ ልትመልሱ ትችላላችሁ ማለት ነው ይሄን ምሳሌ እንግዲህ ካስብላችሁ ሰርታችሁ እንደመጣላችሁ ተስፋ አደርጋለሁ ያልገባችሁ ነገር ካለ በኮሜንት መሰረት መጠየቅ ትችላላችሁ ማለት ነው ተማሪዎች አሁን ደግሞ ወደ ሁለተኛው ነገር እንሄድና ወደ ሮቴሽናል ኪነቲክ ነች እንግዲህ ሮቴሽናል ፓወር ያው ባለፈው እንስተማሩ ስለ ፓወር ፎርስ f dot v ብለናል እና ስለ ፓወር ነው እያወራን ያለነው ፓወሮች ሲኳል ቱ ምንድነው ወርክ ኦቨር ታይም ያለው ወርክ ምንድነው ወርክ ቶርክ dot theta angular displacement over time ነው ይህን ስትወስዱት power which is equal to torque theta over t is angular velocity ሆነ torque omega እና በዚህ መሰረት የዚህን ፎርሙላ በዚህ መሰረት ማወቅ ይቻላል መስራት ይችላል በዚህ ልክ እዚህ ጋር ፓወር f dot v እንደሆነ ሁሉ እዚህ ጋር ደግሞ torque dot omega ይሆናል ማለት ነው ፓወር እንግዲህ ፓወር ምንድነው the time rate of work done ነው the time rate of work done the time rate of work done ነው ልክ እዚህ ላይ ያያችሁት ይሄ definition ለዚህ ይሰራል ማለት ነው እና ፓወሩ ስካለር ነው because it is the dot product of the two vectors omega angular velocity torque vectors ነው ማለት ነው ሌላ ሶስተኛው c ነው c ላይ የምናየው c ላይ ደግሞ የምናየው rotational kinetic ነው rotational kinetic ነው ማለት rotational kinetic energy ላይ ነው እንግዲህ የምናተኩረው rotational kinetic energy እንግዲህ work energy ጋር ምንም ነገር አለ work done which is equal to the positive change of kinetic energy work energy ጋር work energy እንደዚህ በዚህ መሰረት ሲሌት ሰብስቲትዩት
ወርክ ምንድን ነው ብለን ወርክ which is equal to torque dot angular displacement theta which is equal to kinetic energy ደግሞ kinetic energy final minus kinetic energy initial final initial እናርካ kinetic energy final minus kinetic energy initial ነው. If the body is starting from rest, if the body is starting from rest, rest karifta katanasa wa ka zero katanasa ye formula ora mikayeral torque dot theta which is equal to kinetic energy final yana kinetic energy final yana mara kinetic energy demo mundino kinetic energy demo mundino rest kan kinetic energy zi simplifies ai kinetic energy initial which is equal to zero ማለት ነው. ምንም እንትኮስተለሽ ታስገባላችሁ እዛ kinetic energy ሆነ እንግዲህ torque ደግሞ ምንድነው ማለት ነው? torque ባለፈው since torque is equal to i times angular acceleration ይሆናል ስለዚህ torque angular acceleration ከሆነ kinetic energy calculate ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ መሰረት kinetic energy which is equal to በዚህ ቦታ i times alpha dot theta ይሆናል። theta ምንድነው ማለት ነው? it is the formula for kinetic energy. አሁን kinetic energy i inertia angular acceleration angular displacement the same thing እዚህ ጋር ደግሞ kinetic energy kinetic energy half m squared እንደለው ሁሉ እዚህ ጋር ደግሞ angular ሲሆን i times alpha times theta ይሆናል ማለት ነው። በዚህ መሰረት ተማሪዎች kinetic energy-ቹን ማሰብ ትችላላችሁ። በዚህ ፎርሙላ መሰረት ማንኛውም ተማሪ ማሰብ ትችላላችሁ። አንዲት ምሳሌ መስራና ትምህርታችን እናጠናቀቅ። አንድ kinetic energy of a rotating body of a body a rotating body with moment of inertia with moment of inertia 0.004 kilogram meter square and angular velocity of 0.5 rad per second. We find the kinetic energy now. Solution at the millionaire. Solution. Kinetic energy, which is equal to, kinetic energy, which is equal to half times i omega square እንዴት እንደመጣ ምናልባት ክሊርሊ ማስረዳት ካስፈለገ ነው። ምንድነው ቅድም kinetic energy ምን ብለን ነበር? kinetic energy which is equal to i times alpha times theta ብለን ነበር። በዚህ መሰረት kinetic energy which is equal to i times alpha theta ደግሞ ምንድን ነበር ብለናል? omega square አሁን እዚሶን የአንጉላር አክሰለሬሽን ነው። ይሄ በዚህ ተፈላ kinetic energy which is equal to i omega square 2 አለበት half አለበት 2 alpha ነው እቺ 2 አለች half times i omega square ይሆናል። ምናልባት እዚህ ጋርም ክሊር ያልሆነ ነገር ካለ እንግዲህ ከዚህኛው ፎርሙላ እንነሳለን። omega square which is equal to omega not square plus 2 as in no alpha theta ይሆናል። አሁን if the motion starts from rest ከሆነ ይሄ 0 ይሆናል። ከረፍታ ከተነሳ omega square which is equal to 2 alpha theta ይሆናል። ስለዚህ no theta which is equal to omega square
over 2 alpha የሚለው ከዚህ የተገኘ መሆኑን ማሰብ አለባችሁ ተማሪዎች። ስለዚህ ዋና የተሰመረበት ቃል እዚህ ጋር በቴታ ቦታ የምንተካት ነው i alpha አለ omega square over 2 alpha በዚህ ቦታ ተክተን ነው ኪነቲክናችሁ ፋይል ያደረግነው እና ሌላ ነገር እንዳይመስላችሁ ከዚህ ነው የተገኘ ፎርሙላ እንደሆነ ነው። በዚህ መሰረት ኪነቲክ ኢነርጂዎች ሲኳል ቱ ተማሪዎች ኪነቲክ ኢነርጂዎች ሲኳል ቱ ተሰጠን ፎርሙላ መሰረት half times i ስንት ነበር? i ስንት ነበር? 0.004 ነበር። እዛ ኦሜጋ ስኩዌር ደግሞ ስንት ነው ማለት ነው? 0.5 ዘሆን ስኩዌር ሁሉም ወደ ሳይንት ቀይራችሁታል። አይሆን ኪነቲክ ኢነርጂዎች ሲኳል ቱ ይሄንን ስታባዙት 0.0005 ጁል ይሆናል። ወይንም ደግሞ ኦር ኪነቲክ ኢነርጂዎች ይኳል ቱ 5 times 10 to the power of 1 2 3 4 negative 4 ጁል ይሆናል ማለት ነው። በዚህ መሰረት ተማሪዎች ይሄንን ሶልቭ እንዳደረጋችሁ ተስፋ አደርጋለሁ። ጥያቄ ካላችሁ በኮሜንት ላኩልኝ። ቻናላችን ሰብስክራይብ አለ ማድረጋችሁን አትርሱ። የሚከተለው መሰለ እንዲለቀቅላችሁ በተጨማሪ ደግሞ ለጓደኞቻችሁ ሼር በማድረግ ቻናላችን አስተዋውቁ። አቤታችሁ ቁጭ ብላችሁ ጥሩ የሆነ ፊዚክስ መማር ከፈለጋችሁ የኛን ቻናል ምርጫችሁ እንዲሆን እየተመኘው ተማሪዎች በደህና ዋሉ። አመሰግናለሁ ለዛሬ።